أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المحترم سيد عليكم الشريف السلام. محمد الحبيب التيجاني، حفظكم الله. المترجم سيد محمد نظام، para mukadam, para kiai, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita rezeki untuk bersama Sayyidina Syarif Muhammad Al-Habib Al-Allamah Syarif untuk kita terus mengkaji kitab Munyatul Murid fi Dzauq Syarh Munyatul Mustafid. Marilah sama-sama kita membetulkan niat kita untuk belajar mendekatkan diri kepada Allah dan menjaga adab belajar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati ilmu yang kita pelajari. Al-an nabda. فليتفضل مشكور سيدنا الشريف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن شيخنا وإمامنا وقدوتنا أبي العباس سيدنا أحمد التيجاني تاج العارفين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. توقفنا في المرة الماضية بعد الحديث عن وفاة مولانا الشيخ رضي الله تعالى عنه وتنقله من فاس إلى الصحارى أو الصحاري. تعرضنا إلى هذه العلوم الوهبية وأصولها في كتاب الله تبارك وتعالى وفي سنة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وختمنا كلامنا في المرة الماضية بقول سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه الذي يأمر فيه بقوله: اقتربوا من أفواه المطيعين واسمعوا منهم ما يقولون فإنهم تتجلى لهم أمور صادقة. إذن هؤلاء المطيعون الذين عاشوا حياتهم لطاعة الله تبارك وتعالى وعزفوا عن الدنيا وملذاتها ورغبوا في مقامات القرب، فإن الله سبحانه وتعالى يغدق عليهم من علوم شتى وتتجلى أو تظهر لهم أمور صادقة. بعد ذلك ننتقل إلى هذه المرحلة التي فارق فيها سيدنا الشيخ رضي الله عنه هذه الحياة، حياته المليئة بالمجهود العلمي والمعرفي والعطاء والتربية والترقية وتنوير العقول وتطهير النفوس وما إلى ذلك من أفعاله الخيرية. يقول بعد ذلك الناظم: وترك الشيخ من الأولاد من بعده لرحمة العباد نجلين منهلين للوراد، كلاهما كالكوكب الوقاد، كلاهما بسق كل باسق وفاق بالتحقيق كل فائق، تراهما كفرسي رهان للسبق في المضمر يجريان، كلاهما ضمن طه المعرفة بربه له فيا لها صفا، ولهما ضمين خيرا جما ما خاب من أتاهما وأما، وكل من أدرك من ذريته يعطى مقاما ساميا كبغيته، على يد الرسول سيد العرب جذبا بلا شرط يرى ولا سبب، ما لمفاتيح الكنوز خردله في كورة العالم بالنسبة له، ومن ضمان أحمد المختار لهم غناهم بهذه الدار، خادمهم تسبح البحار له وما فيها كذا الأشجار، ويدخل الجنة من حيث انتقى لأجل خدمة بني ذا المنتقى،
هذه الأبيات تكلم فيها عن ولدي سيدنا الشيخ أحمد التيجاني اللذين بقيا على الحياة من بعده. فقال: وترك الشيخ من الأولاد من بعده لرحمة العباد نجلين اثنين، يعني النجل هو الولد، فنجلين يعني ولدين، منهلين للوراد. المنهل وهو المورد أو المكان الذي يشرب الناس فيه أو منه، يعني ينقلون الماء. ومنهل العلم هو مصدره، والوراد جمع وارد وهو المبتغي الشرب. فالتعبير هنا مجازي واضح. منهلين للوراد يعني القاصدين للمعرفة والإذن والتلقي، فقد ترك لهما هذين الولدين، كلاهما كالكوكب الوقاد. الكوكب معروف، والوقاد يعني المنير أو المضيء. تراهما كفرسي رهان، الفرس أنثى الخيل، وفرسي رهان يعني خيل السباق. للسبق في المضمر أو المضمر يجريان. المضمر هو المضمار، المضمار وهو محل السباق أو مكان التسابق. كلاهما ضمن طه المعرفة بربه له فيا لها صفة، ولهما ضمن خيرا جم بمعنى كثيرا، ما خاب من أتاهما وأما. أما بمعنى هنا قصد، وزيدت الألف للإشباع. وكل من أدرك من ذريته، أدرك بمعنى بلغ أو أدرك سن البلوغ أو سن التكليف. ثم مفاتيح الكنوز اسم لمرتبة. مفاتيح الكنوز هي اسم لرؤوس الأفراد الخارجين عن القطب، مرتبة من مراتب الولاية، هم الخارجون عن القطب. ثم خادمهم في ما لمفاتيح الكنوز خردلة. الخردلة بذرة نبات الخردل، بذرة نبات الخردل، ويضرب بها المثل في الصغر، صغر الحجم. من خردل بكورة العالم بالنسبة له. ومن ضمان أحمد المختار لهم غناهم بهذه الدار، خادمهم تسبح البحار له وما فيها كذا الأشجار، ويدخل الجنة من حيث انتقى لأجل خدمة بني ذي المنتقى. المنتقى وهو المختار أو المفضل أو المأثور. هذه بالنسبة للكلمات الصعبة. هنا يتكلم الناظم هنا عن ذرية مولانا الشيخ بعده، يبين أنه بقوله: وترك الشيخ من الأولاد من بعده لرحمة العباد نجلين منهلين للوراد. فقد ذكر ولدي الشيخ، وولد الشيخ هما سيدي محمد الكبير وسيدي محمد الحبيب. والحقيقة أن سيدنا الشيخ رضي الله عنه ولد له أكثر من ذلك. ولد له من الأولاد سيدي المختار، سيدي المختار وسيدي الخليفة، وثالث من أولاده وكلهم، والشريفة للا زينب، كلهم ماتوا صغارا. توفوا صغار. أما سيدي الخليفة فدفن في فاس بعد هجرة سيدنا الشيخ رضي الله عنه. وأما الولدان الآخران فدفنا في أبي سمغون سيدي المختار، وذهب عني الاسم التالي إن شاء الله أتذكره. هؤلاء كلهم توفوا، وبقي على قيد الحياة اثنان، وهما سيدي محمد الكبير وسيدي محمد الحبيب. يقول أنه بقي للشيخ رضي الله عنه اثنان من الأولاد من بعده، وهما اللذان ورثا
ما كان لوالدهما من خلال حميدة، من خصال طيبة في طاعة الله تبارك وتعالى، في الاجتهاد في عبادة الله، في إرشاد العباد، فإنهما كفرسي الرهان يتسابقان على الخير وعلى فعل الخير، وبذلك كلاهما أيضا سبقت له العناية بأنه فاز بضمانة سيدنا المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. وهذا الكلام إشارة إلى قول سيدنا الشيخ رضي الله عنه الوارد في الإفادة الأحمدية: أوصاني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بولدي سيدي محمد الكبير وأخيه سيدي محمد الحبيب، وضمن لهما المعرفة بالله، وضمن لهما خيرا كثيرا. ولذلك يقول الناظم هنا: كلاهما ضمن طه المعرفة بربه له فيا لها صفة. هذا إشارة إلى ما ورد عن سيدنا الشيخ وتصريحه من أن النبي صلى الله عليه وسلم أوصاه بهما، يعني برعايتهما والاعتناء بهما وتربيتهما وما إلى ذلك. أوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم بولدي سيدي محمد الكبير وأخيه سيدي محمد الحبيب. كلاهما ضمن طه المعرفة، هذا معنى قول الشيخ رضي الله عنه: وضمن لهما المعرفة بالله، يعني ضمن لهما سيد الخلق صلى الله عليه وسلم أنهما يكونان عارفان بالله تبارك وتعالى، أو عارفين بالله تبارك وتعالى. وضمن لهما خيرا كثيرا، فذلك أيضا قول الناظم: ولهما ضمن خيرا جما، ما خاب من أتاهما وأما. ضمن لهما خيرا جما أي بمعنى سيد الخلق صلى الله عليه وسلم أيضا ضمن لهما هذا الخير الكثير. فسيدنا محمد الكبير هو الذي قتل في معركة ضد البغاة في معسكر في أيام الأتراك، رحمه الله، قتل ضد الظلم والاعتداء في ذلك الوقت. وأما سيدي محمد الحبيب هو الذي بقي على الزاوية، فقد عاد مع أخيه إلى عين ماضي إلى مسقط رأس والدهما سيدنا الشيخ رضي الله عنه، فرجع إلى عين ماضي، وبقي سيدنا محمد الحبيب بعد وفاة أخيه قائما على شؤون الطريقة وشؤون الزاوية، يرشد ويعلم ويلقن الطريقة، وكان كثير الخروج إلى أهل البوادي يعظهم ويرشدهم لأن يتركوا الحروب والقتال فيما بينهم في ذلك الوقت. في تلك الفترة كانت حروب قبلية قبيل دخول الاستعمار الفرنسي، فإن سيدنا سيدي محمد الحبيب كانت مهمته الخروج كثيرا إلى البوادي ليرشد ويدرس ويعلم ويعظ أهل البوادي لأن يتركوا سفك الدماء فيما بينهم، وهذه الحروب القبلية الداخلية التي كانت في داخل الوطن. ثم يمتد الحديث إلى الكلام عن ذرية الشيخ، وكل من أدرك من ذريته، يعني كل من بلغ من ذريته، يعطى مقاما ساميا كبغيته، أي يوهب مكانا عاليا أو مكانة أو مقاما عاليا ساميا كبغيته، يعني كما يشتهي. والبغية هي ما يبتغيه الإنسان أو ما يحبه الإنسان. ما لمفاتيح الكنوز خردلة، يعني هؤلاء الأفراد بمرتبتهم العالية الذين يخرجون عن حكم القطب، فإنهم لا يصلون مقدار خردلة من مقام كل من ذريته. ومن ضمان أحمد المختار لهم غناهم بهذه الدار، يعني أن هؤلاء الذرية فإن الله سبحانه وتعالى يغنيهم من عنده. فبعد ذلك يتكلم عن خادمهم تسبح له البحار إلى غير ذلك من الكلام ومن المزية التي ورثها أحفاد مولانا الشيخ رضي الله تعالى عنه ببركة هذا القطب المكتوم، هذا الجد العظيم، هذا الولي لله تبارك وتعالى الذي عاش على الخير.
ولذلك فإن هذه الضمان الممتدة في ذريته بينها ووضحها القرآن الكريم في قول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. في هذه الآية الكريمة يبين الحق جل جلاله أن الذين آمنوا فإن ذريتهم إذا اتبعتهم في هذا الإيمان فإنها تلحق بهم، فإنها تحشر معهم، فإنها تكون معهم. إذن في هذه الآية الكريمة، ولذلك في المعنى وفي التفسير يقول المحقق الصاوي رحمه الله في حاشيته على الجلالين: والمعنى أن المؤمن إذا كان عمله أكثر ألحق به من دونه في العمل، ابنا كان أو أبا، ويلحق بذرية من النسب الذرية بالسبب وهي المحبة، المرء مع من أحب كما ورد في الحديث الشريف. فإن حصل مع المحبة تعليم علم أو عمل كان أحق باللحوق، كالتلامذة فإنهم يلحقون بأشياخهم، وأشياخ الأشياخ يلحقون بالأشياخ وإن كانوا دونهم في العمل. والأصل في ذلك عموم قوله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا دخل أهل الجنة الجنة سأل أحدهم عن أبويه وزوجته وولده فيقال إنهم لم يدركوا ما أدركت، فيقول يا ربي إني عملت لي ولهم، فيؤمر بإلحاقهم. وفي البحر المديد كلام مثله في تفسير الآية الكريمة. إذن الحافظ أو المحقق الصاوي رحمة الله عليه يفسر لنا هذه الآية بأن الذين آمنوا تلحق بهم ذريتهم إن كانوا على الإيمان، فإنها تلحق بهم ذريتهم، وذلك أن المؤمن حينما يدخل الجنة فإنه يتفقد ذويه وأقاربه ومن له علاقة بهم، فإن هذا اللحاق لا يقتصر على الأب والابن فقط، إنما أيضا الذين بينك وبينهم محبة أو رابطة حب، لما ورد في الحديث الشريف أن المرء مع من أحب. كل هؤلاء إما بالنسب وإما بالسبب، هؤلاء الذرية إما بالنسب وهم الذين تناسلوا من المؤمن، وإما بالسبب وهم الذين أحبوه فإنهم يلحقون به. وأصل ذلك كما بينته السنة المطهرة في حديث سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن الإنسان المؤمن إذا دخل الجنة فإنه يتفقد ذويه ومن له رابطة بينهم، فيقال له إنهم لم يدركوا ما أدركت، يعني لم يصلوا إلى المقام الذي وصلت إليه، فيقول أي ربي، يعني يا ربي فإني عملت لي ولهم، أني كنت أعمل لأن يكونوا هم أيضا من السعداء ومعي في نفس المكان. فمن رحمة الله سبحانه وتعالى يأمر الله جل جلاله بأن يلحقوا به. هذا معنى قوله سبحانه وتعالى: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان. هذا هو الشرط، يعني أن هؤلاء الذين يتبعون آباءهم في الإيمان وفي الطاعة وفي الإنابة وفي التقوى وفي الخشية إلى آخره من الأخلاق الفاضلة والعالية، الوعد ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. إذن أصل هذا كما بين المفسر الصاوي رحمة الله عليه أن هؤلاء ذرية مولانا الشيخ رضي الله تعالى عنه الذين يحافظون على عهده ويحبونه ويبقون على محبته، سواء كانوا ذرية نسب أو ذرية سبب. وعلمنا أن السبب هنا هو المحبة، أي الذين أحبوا مولانا الشيخ رضي الله عنه وتمسكوا بطريقته وحافظوا على عهده
بقوا على هذا الطريق وهذا النهج الذي انتهجه مولانا الشيخ رضي الله تعالى عنه، فإنهم يلحقون به. قال الحافظ ابن كثير في تفسيره أيضا للآية الكريمة، قال: هذا فضله تعالى على الأبناء ببركة عمل الآباء. يعني أن هذا من تفضل الآباء، أنهم يلحقون بآبائهم في الجنة بفضل ذلك العمل الذي يعملونه. لذلك في الحديث الشريف يقول: أي ربي إني عملت لي ولهم، كما بينا. وأما فضله على الآباء ببركة دعاء الأبناء، هناك أيضا تبادل. الفضل الأول من الآباء إلى الأبناء، أو من الآباء على الأبناء، وفضل آخر يلحق الآباء بفضل دعاء الأبناء. قال ابن كثير: روي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يرفع الدرجة للعبد الصالح في الجنة، فيقول: يا ربي أن لي هذه؟ فيقول: باستغفار ولدك لك، باستغفار ولدك لك. إذن إن الله سبحانه وتعالى قد يرفع العبد الصالح في الجنة، فذلك العبد الصالح يقول: أن من أين جاءتني أن لي هذه، يعني من أين جاءتني هذه الرفعة أو هذا الارتقاء؟ فيقول أو يجاب: باستغفار ولدك لك، حينما تقول: اللهم اغفر لوالدي. ولذلك قال بعض السلف أن من استغفر لوالديه دبر كل صلاة فقد أدى حقهما. من استغفر لوالديه دبر كل صلاة فقد أدى حقهما، أي أن الوالدان ينتفعان باستغفار الأولاد لهما. وذلك في الحديث الشريف أيضا: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من 3: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. إذن هذا الذي ضمنه الناظم رحمة الله عليه في هذه الأبيات، من أن ذرية الشيخ ضمنت لهم المعرفة بالله تبارك وتعالى، وأنهم يعطون مقامات سامية، فإن ذلك ببركة جدهم الذي عمل وكان مجدا مجتهدا. فإذا حفظ الأبناء العهد فإنهم يلحقون بالشيخ بنص الآية وبنص الحديث الشريف. تفضل. Beliau, guru kita semua, Asy-Syarif Sidi Muhammad Al-Habib, Hafizahullah wa ra'ah, memulai dengan membaca basmalah, hamdalah, bersalawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan beliau memohon kepada Allah agar selalu mencurahkan keridhaannya kepada guru kita, Asy-Syaikh Sidi Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an. Pertemuan yang sebelumnya kita bersama-sama telah membahas tentang wafatnya Syekh Sidi Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an, bagaimana juga Syekh Ahmad Tijani setelah sudah bermukim di Fas, beliau sering berkunjung ke Sohra, dan juga pertemuan kemarin kita membahas tentang ilmu laduni, dalil-dalil daripada ilmu laduni, baik dari hadis maupun dari Al-Quran. Dan juga kemarin beliau telah menyebutkan perkataan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an. Beliau mengatakan, dekat-dekatlah kalian dengan orang-orang yang bertakwa kepada Allah, dekatkanlah diri kalian dengan mulutnya orang-orang yang bertaat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena orang-orang yang bertaat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala akan dinampakkan kepada mereka perkara-perkara yang benar, perkara-perkara yang nyata. Setelah itu, ikhwani, berpindah kepada pembahasan selanjutnya. Kemarin adalah pembahasan tentang hidupnya Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu an yang penuh dengan ilmu, penuh dengan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
penuh dengan langkah-langkah untuk mensucikan hati, membersihkan hati. Sekarang kita masuk pada pembahasan yang disebutkan oleh Nazim setelah wafatnya Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an, yaitu pembahasan tentang keturunan atau putra-putra daripada Syekh Sidi Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an. Di sini dikatakan wa taraka syaikhu minal auladi min ba'dihi li rahmatil ibadi najlaini manhalaini lil wurradi kilahuma kal kaukabil waqqadi. Syekh Sidi Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an, beliau meninggalkan beberapa putra-putra setelah beliau wafat. Ini merupakan bentuk kasih sayang untuk hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Di nazam ini disebutkan najlaini. Ada dua putra Syekh Ahmad Tijani. Yang mana dua putra ini manhalaini lil wurradi, menjadi sumber, diibaratkan seperti halnya sumber air bagi orang-orang yang kehausan. Artinya dua putra Syekh Ahmad Tijani ini merupakan sumber ilmu, sumber makrifat billah, sumber bagi orang-orang yang ingin mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kilahuma kal kaukabil wuqqadi. Kedua putra ini yaitu Sayyidi Muhammad Al-Habib, Sayyidi Muhammad Al-Kabir dan Sayyidi Muhammad Al-Habib diibaratkan seperti halnya bintang-bintang yang bersinar, bintang-bintang yang bercahaya. Kilahuma basaqa kulla basiqin wa faqa bitahqiqi kulla fa'iqi. Kedua-duanya daripada putra Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an ini telah mengungguli orang-orang yang berusaha untuk menjadi unggul, telah berada di martabat yang tinggi, di atas. Tarahuma kafaro sayrihani lisabqi fil midmari yajriyani. Kedua putra Syekh Ahmad Tijani, Sidi Muhammad Al-Kabir dan Sidi Muhammad Al-Habib, diibaratkan seperti dua kuda yang sedang balapan menuju kepada target, lari kepada target, kepada finish. Artinya keduanya benar-benar ijtihad, bersungguh-sungguh untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kilahuma dhaminatahal ma'rifah bi rabbihi lahu fayalaha sifah. Dua-duanya telah diberi jaminan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, diberi jaminan makrifat billah, diberi jaminan makrifat billah, dan juga diberi jaminan walahuma dhamina khairan jamma ma khaba man atahuma wa amma. Dan juga kedua-keduanya mendapatkan jaminan dari Rasulullah akan mendapatkan kebaikan yang banyak, maka tidaklah rugi orang yang mau datang menuju kepada putra-putra Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an. Di sini ikhwani, beliau menyebutkan yang di nazam ini yang disebutkan hanya dua, Sidi Muhammad Al-Kabir dan Sidi Muhammad Al-Habib. Tapi sebenarnya putra-putra Syekh Ahmad Tijani ada banyak. Di antaranya beliau menyebutkan termasuk putranya Syekh Ahmad Tijani adalah Sayyidi Mukhtar, yang mana beliau ini dikubur di Abi Samghun. Di antaranya juga Sayyidi Khalifah yang dimakamkan di Fas. Ada juga Sidi Syarifah Lala Zainab yang dimakamkan di Abi Samghun. Cuma ini ketiganya ini putra-putra dari Syekh Ahmad Tijani yang tidak disebutkan di dalam nazam ini, beliau-beliau semua mati, meninggal masih kecil. Masih kecil sudah meninggal. Yang hidup setelah Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu an wafat ada dua, yaitu Sidi Muhammad Al-Kabir dan Sidi Muhammad Al-Habib. Sidi Muhammad Al-Kabir dan Sidi Muhammad Al-Habib. Yang mana kedua putra daripada Syekh Ahmad Tijani ini telah mewarisi
daripada kebaikan-kebaikan Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an, bagaimana ketaatannya, bagaimana ijtihadnya, bagaimana berusaha untuk membersihkan hatinya, bagaimana untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, bagaimana ibadahnya, juga berdakwah, menunjukkan manusia untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tadi dikatakan di dalam nazam ini bahwasanya kedua putra Syekh Ahmad Tijani mendapatkan jaminan dari Rasulullah makrifat dan juga kebaikan yang banyak. Nah, ini beliau menyebutkan di dalam Ifadah Ahmadiyah bahwasanya Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an mengatakan Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam berwasiat kepadaku atas kedua anakku, artinya diperintah untuk perhatian dengan kedua putranya ini, untuk mentarbiyah, untuk mendidik yang baik kedua putranya ini, Sidi Muhammad Al-Kabir dan Sidi Muhammad Al-Habib. Dan juga Syekh Ahmad Tijani mengatakan Rasulullah menjamin untuk kedua putraku yang pertama makrifat, artinya beliau berdua akan menjadi minal arifina billah, dan juga khairon katsira, dijamin oleh Rasulullah akan mendapatkan kebaikan yang banyak, akan mendapatkan kebaikan yang banyak. Karena itu tadi di nazamnya walahuma dhamina khairan jannah. Kemudian beliau menyebutkan Sayyidi Muhammad Al-Kabir, beliau meninggal di peperangan melawan Bughat, melawan para pembangkang-penggangkang. Ada peperangan dengan Atrok waktu itu, beliau menyebutkan. Adapun Sayyidi Muhammad Al-Habib, beliaulah yang memangku zawiyah di Ainumadi. Jadi Sidi Muhammad Al-Habib dan Sidi Muhammad Al-Kabir dulu di Fas, kemudian pindah ke tanah kelahiran Syekh Ahmad Tijani, pulang ke Ainumadi, pindah ke Ainumadi. Setelah wafatnya Sidi Muhammad Al-Kabir, maka yang berdiri atau duduk di zawiyah di Ainumadi adalah Sayyidi Muhammad Al-Habib yang berdakwah mendidik murid-murid di Ainumadi, yaitu Sayyidi Muhammad Al-Habib. Juga beliau menyebutkan Sayyidi Muhammad Al-Habib itu sering keluar, sering berdakwah ke daerah pelosok-pelosok, ke Badiah, ke orang-orang Badui, ke pelosok-pelosok. Beliau mengajari mereka, mendidik mereka agar mereka supaya meninggalkan peperangan. Karena waktu itu banyak terjadi peperangan dengan saudara setanah air. Itu masalah. Akhirnya beliau sering memberi arahan kepada mereka agar menghentikan peperangan saudara ini, perang antar saudara, agar tidak terjadi adanya pertumpahan darah lagi. Kemudian beliau melanjutkan membahas tentang zuriyah Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an, wa kullu man adraka min dzurriyyatih yu'ta maqaman samiyan kabuhyatih ala yadir rasuli sayyidil arab jalban bila syartin yura wala sabab. Setiap zuriyah Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an yang balik sampai umur balik, maka mereka akan diberi oleh Allah makom yang tinggi, derajat yang tinggi seperti yang diinginkan. Dan ini atas arahan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ma li mafatihil kunuzi khardalah fi kawratil alami bin nisbatilah. Jadi zuriyah Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an yang sudah balik mendapatkan pangkat yang tinggi. Bagaimana tingginya pangkatnya mereka? Di sini disebutkan bahkan pangkatnya Mafatihul Kunuz. Mafatihul Kunuz ini adalah nama martabat. Al-afrad al-kharijuna an hukmil kutub. Martabat afrad yang keluar dari hukum kutub. Ini tingginya pangkat zuriyah Syekh Ahmad Tijani digambarkan, dijelaskan bahwasanya
pangkatnya martabat mafatihul kunuz itu hanya seperti khordalah, hanya seperti sebesar biji sawi ketika dibandingkan dengan pangkatnya zuriyah Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an yang sudah sampai umur baligh. Yang sudah sampai umur baligh. Wa min dhamani Ahmad al-Mukhtari lahum ghinahum bihadzid dari, juga termasuk jaminan untuk zuriyah Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an bahwasanya mereka akan diberi kecukupan, diberi kekayaan di dunia, kemudian beliau menyebutkan tentang dalil yang menerangkan bahwasanya para zuriyah itu akan dimuliakan sebab daripada kakek-kakeknya atau bapak-bapaknya. Zuriyah itu bisa dimuliakan sebab daripada kakek-kakeknya atau bapak-bapaknya. Beliau menyebutkan dalil dari sebuah ayat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum." Bahwasanya orang-orang yang beriman, kemudian zuriyahnya mau mengikuti mereka, mau mengikuti jalan mereka, anak turunnya mau mengikuti jalan mereka, mengikuti dalam keimanannya, dalam ibadahnya, dalam kebaikan-kebaikannya, alhaqna bihim dzurriyyatahum. Maka Allah Subhanahu wa taala akan menyamakan mereka dengan bapak-bapaknya. Akan derajatnya zuriyah ini akan diangkat sebab barokah daripada bapak-bapaknya dan kakek-kakeknya. Jadi orang-orang yang beriman, zuriyah mereka akan disamakan dengan mereka, bahkan pangkatnya akan disamakan dengan mereka, tapi syaratnya zuriyah harus mau mengikuti bagaimana keimanan orang tuanya, bagaimana ibadah orang tuanya, bagaimana takutnya orang tuanya kepada Allah Subhanahu wa taala, bagaimana ibadah-ibadahnya orang-orang tuanya dulu. Kalau mau mengikuti itu, fa innahum yakununa ma'ahum, maka zuriyah akan disamakan atau diangkat pangkatnya supaya menyamai orang tuanya yang dulu. Di dalam ayat ini beliau menyebutkan Imam Shawi dalam tafsir Shawi. Di sini dijelaskan orang mukmin ketika amalnya banyak, ketika punya amalan banyak, kemudian zuriyahnya mungkin amalannya tidak sebanyak seperti bapaknya, seperti kakek-kakeknya. Nanti zuriyah itu bisa saja derajatnya diangkat oleh Allah, ilhaq disamakan oleh Allah seperti halnya bapak-bapaknya dan kakek-kakeknya itu. Beliau menyebutkan ini zuriyah di sini yang akan disamakan dengan pendahulunya itu ada walad nasab, ada yang sabab, ada yang anak dari nasab, benar-benar anaknya yang nasabnya nyambung dengan mereka, maka dengan sebab nasab itu akan disamakan dengan mereka, atau dengan sebab, yaitu dengan mahabbah. Artinya mungkin saja seorang murid ini karena mahabbah yang kuat dengan gurunya, nanti derajatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala mengimbangi dengan derajat gurunya. Dia bukan anaknya secara nasab, tapi karena sebab, karena mahabbah juga Allah Subhanahu wa taala bisa mengangkat derajatnya. Dan juga ikhwani, beliau menyebutkan hadis Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika ahli surga memasuki surga, nanti mereka ini mengabsen, yatafaqqad, mencari mana istri saya, mana anak saya, mana keluarga saya, dicari. Kemudian dikatakan kepada mereka, itu keluargamu amalannya nggak seperti kamu. Kebaikan-kebaikan keluargamu tidak seperti kamu, jadi nggak ada. Kemudian orang ini berkata, ya Allah, saya itu beramal untuk saya dan untuk mereka.
Amal saya itu untuk diri saya sendiri dan untuk mereka. Nah, akhirnya dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, dengan anugerahnya Allah Subhanahu wa taala, Allah perintah supaya keluarganya penduduk surga ini dimasukkan surga sebab barokah daripada orang ini tadi. Sebab barokah daripada orang ini tadi. Nah, jadi ikhwani, ini yang menyebutkan tentang keluarga ya. Tadi dikatakan bukan hanya anak nasab juga, yang sebab yang karena mahabbah juga bisa diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau menyebutkan hadis daripada Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-mar'u ma'aman ahabbah." Seseorang akan dikumpulkan bersama orang yang dia cintai. Ini tadi di Nazom ini membahas tentang zuriyah Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu an yang diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala sebab Syekh Ahmad Tijani. Tapi pantaslah, sungguh sangat pantas bagaimana diangkat derajatnya zuriyah Syekh Ahmad Tijani karena memang mereka benar-benar menjaga mengikuti langkah-langkah Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu an, bagaimana ibadahnya, bagaimana taatnya, bagaimana mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, menjaga janji Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu an. Karena itu zuriyahnya disamakan, diangkat derajatnya sebab daripada Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an. Kemudian beliau mengatakan, Imam Ibnu Katsir menjelaskan, ini adalah termasuk anugerah Allah Subhanahu wa taala untuk anak-anak sebab orang tuanya. Anugerah Allah Subhanahu wa taala untuk para anak sebab daripada kakek-kakeknya. Barokah daripada kakek-kakeknya, bapak-bapaknya itu tadi. Ada sebaliknya. Ada seorang bapak diangkat derajatnya karena anak. Ini sebaliknya. Jadi yang bawah ngangkat yang atas. Seorang bapak derajatnya diangkat karena anak. Nah, itu beliau menyebutkan dalilnya hadis yang diriwayatkan Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah mengangkat derajat seorang hamba, kemudian hamba itu tanya, ya Allah, dari mana saya mendapatkan ini? Dia nggak merasa, dia penasaran, ya Allah, dari mana saya mendapatkan hal ini? Allah kemudian dijawab, kamu mendapatkan ini sebab anakmu mintakan ampunan untuk kamu. Sebab anakmu mintakan ampunan untuk kamu. Jadi inilah yang tadi dikatakan oleh Ibn Katsir, bapak derajatnya diangkat karena anaknya. Di sini hadisnya sebab anaknya mau memintakan ampunan untuk bapaknya, sebab itu diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itu beliau mengatakan, barang siapa yang istighfar memohonkan ampunan untuk kedua orangnya setiap setelah sholat, maka dia telah memenuhi hak kedua orang tuanya. Seorang anak diperintah memintakan ampunan untuk kedua orang tuanya setelah sholat. Nah, barang siapa yang melakukan itu, maka dia telah memenuhi hak kedua orang tuanya. Dan juga ikhwani, beliau menyebutkan hadis, idama tabnu adama, ketika anak Adam mati, maka terputuslah amal perbuatannya kecuali 3, yaitu sedekah jariah dan anak soleh atau ilmu yang bermanfaat. Kemudian beliau juga menerangkan di sini dalam nazam disebutkan, khadimuhum tusabbihul biharu lahu wa ma fiha kadzal asjaru wa yadkhulul jannata min haitsun taqali ajli khidmati bani dzal muntaqa. Orang-orang yang mau berkhidmat kepada zuriyah Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu an, maka isi di dalam lautan dan juga pohon-pohon akan bertasbih untuk mereka.
Dan juga orang itu akan masuk surga seperti yang dia pilih karena dia mau berkhidmah kepada zuriyah Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an. Beliau menjelaskan, ya, jadi intinya zuriyah itu bisa diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala karena barokah orang tuanya. Zuriyah Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala karena barokah kakeknya Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an, tapi dengan syarat ketika zuriyahnya mau mengikuti jejak daripada kakek-kakeknya. Naam, tafadhal ya Sayyidi Syarif. شكرا لك جزاك الله خير. ذكرت أبناء الشيخ الذين توفوا وقلت أن نسيت اسم واحد وهو سيدي إسماعيل. سيدي إسماعيل هذا مدفون في أبي سمغون هو وأخوه سيدي المختار، وأما سيدي الخليفة فهو مدفون في فاس. طيب، بعد ذلك يقول الناظم: في ألف مرأة ورجل يشفع من بني أبيه ذا الولي. في ألف مرأة ورجل يشفع من بني أبيه ذا الولي. هنا ما زلنا في الحديث عن هذه الشفاعة أو هذا الالتحاق الذرية أو المحبين بمولانا الشيخ رضي الله تعالى عنه. في ألف كناية عن كثرة العدد، وهو حساب العرب القديم. ألف هي المليون الآن، كل 1000 ب3 أصفار. في ألف مرأة هنا بمعنى كناية عن كثرة العدد، يعني في عدد هائل من الرجال والنساء يشفع من بني أبيه ذا الولي. تحدث في البيت عن شفاعة سيدنا رضي الله عنه لأقاربه، وقد ذكر جواز ذلك العلماء، يعني أن هذه الشفاعة من غير النبي عليه الصلاة والسلام هل هي جائزة أو يعني لمن دون النبي عليه الصلاة والسلام أم هي غير جائزة؟ فالعلماء على جواز ذلك، كما ورد عن صاحب الجوهرة قوله: وغيره من مرتضى الأخيار يشفع كما قد جاء في الأخبار. إذن وغيره من مرتضى الأخيار، يعني هؤلاء الأخيار، يشفع كما جاء في الأخبار. ونلقي نظرة على بعض الأخبار التي تثبت الشفاعة، فإن أعظم شفاعة هي شفاعة سيد الأنام عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأزكى السلام. نسأل الله سبحانه وتعالى أن نكون من الفائزين بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. شفاعة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وردت فيها أحاديث كثيرة، نذكر أشهرها ما ورد عن سيدنا جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يسمع النداء: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، حلت له شفاعتي يوم القيامة. حديث في صحيح البخاري، في الإمام البخاري قد روى هذا الحديث. هذا من شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم جراء سؤال الوسيلة، وهي مكان عال في الجنة لا يكون إلا لواحد، كما بين سيد الخلق صلى الله عليه وآله وسلم. وعلى كل مسلم سمع الأذان أن يدعو بهذا الدعاء دبر كل أذان، فيسأل الله سبحانه وتعالى الوسيلة لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وطبعا هنا هي لفائدة السائل، فائدة المؤمن،
أما النبي عليه الصلاة والسلام فهو في أعلى مقامات الجنة بلا شك، وكلما يريده يصل إليه فضلا من الله سبحانه وتعالى، كما بين عليه الصلاة والسلام فهو سيد ولد آدم، فله أعلى المكانات وأعلى الأمكنة وأعلى المقامات، سيد الخلق صلى الله عليه وآله وسلم. ولكن علمنا هذا الدعاء ليكون أيضا سببا في فوزنا بشفاعة سيد الخلق صلى الله عليه وسلم. فمن قال اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، فإنه يفوز بشفاعة النبي عليه الصلاة والسلام كما هو في الحديث الشريف. حديث آخر عن سيدنا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استطاع أن يموت في المدينة فليمت بها، يعني من تكون له خاتمته في المدينة، رزقنا الله وإياكم ذلك، أن نكون في جيرة سيد الأنام صلى الله عليه وآله وسلم، فإني أشفع لمن يموت بها، يعني من كانت خاتمته بالمدينة فيا فوز من مات في مدينة سيد الخلق صلى الله عليه وسلم، لأن الرسول عليه الصلاة والسلام يشفع لمن يموت بها. الحديث رواه الترمذي وابن ماجه. حديث آخر عن سيدنا عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاني آت من عند ربي فخيرني بين أن يدخل نصف أمة الجنة وبين الشفاعة، فاخترت الشفاعة وهي لمن مات لا يشرك بالله شيئا. يعني أن سيد الخلق صلى الله عليه وسلم خير من عند الله سبحانه وتعالى أن يدخل نصف أمته الجنة، وبين الشفاعة فسيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم وهو الذي يهتم بأمته وينسى نفسه، يضحي من أجل أمته صلى الله عليه وآله وسلم بأبي هو وأمي، فإن النبي عليه الصلاة والسلام اختار الشفاعة، فقال صلى الله عليه وسلم: هي لمن مات لا يشرك بالله شيئا، لا إله إلا الله وحده لا شريك له سيدنا محمد رسول الله. هذه الشفاعة لمن مات لا يشرك بالله شيئا، فإن النبي عليه الصلاة والسلام اختار الشفاعة لكل مؤمن بوحدانية الله وبرسالة رسول الله وبالملائكة وبالكتب وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره، فإن من آمن بوحدانية الله ومات على ذلك فإن هذه الشفاعة تلحقه. إذن هذه أرقى الشفاعة، وهي شفاعة سيد الخلق صلى الله عليه وآله وسلم. الشفاعة الثانية هي شفاعة القرآن العظيم. شفاعة القرآن العظيم ورد فيها عن سيدنا أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سورة في القرآن 30 آية تشفع لصاحبها حتى يغفر له، تبارك الذي بيده الملك. سيدنا أبو هريرة يروي لنا هذا الحديث الشريف الذي رواه الإمام أبو داود، أن في القرآن الكريم سورة عدد آياتها 30، يعني لمن داوم على قراءتها وتلاوتها وتدبر ما فيها فإنها يوم القيامة تشفع له. من جعلها وردا يعني لابد أن يتلوها يوميا مرة فأكثر، فإن هذه السورة العظيمة فإنها تشفع له يوم القيامة، تبقى تشفع له حتى يغفر له، حتى يتجاوز له عن كل سيئاته فيفوز بالجنة وبحسن الخاتمة. حديث آخر عن سيدنا أبي هريرة رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أيضا: يجيء القرآن يوم القيامة فيقول: يا رب حله، فيلبس تاج الكرامة،
ثم يقول يا رب زده فيلبس حلة الكرامة، ثم يقول يا رب ارضى عنه فيرضى عنه، فيقال اقرأ وارقى ويزاد بكل آية حسنة. هذا حديث عظيم أيضا لأهل القرآن، لمن يتعاهدون القرآن الكريم ويعملون بما فيه، ولم يكن القرآن حجة عليهم. القرآن الكريم حجة للإنسان أو حجة عليه، فحجة له هي هذه، وحجة عليه لمن يتلوه ولا يعمل بما فيه. يجيء القرآن الكريم لتالي القرآن، يعني لمن يتلو القرآن ويتعاهده ويعمل بتعاليمه العظيمة، فيقول يا ربي حله، يعني زينه من الحلي، وهي الزينة أو أدوات الزينة. فيلبس تاج الكرامة، يعني يوضع على رأسه تاج اسمه تاج الكرامة. ثم يقول يا رب زده، يعني القرآن هنا يشفع لتاليه، فيقول يا رب زده، فيلبس حلة الكرامة، يعني الثوب، يكسى بذلك الثوب الذي يسمى بثوب الكرامة. ثم يقول القرآن يا رب ارضى عنه، يعني يسأل الله سبحانه وتعالى أن يرضى على صاحب القرآن ومتعهد القرآن والعامل بما فيه، فيرضى عنه. فيقال يعني بعد الرضا اقرأ وارقى، يعني اقرأ القرآن الكريم وزد رفعة وعلوا، ويزاد بكل آية حسنة، بكل آية حسنة. طيب بعد ذلك نصل إلى ما كنا عليه، وهي شفاعة غير النبي صلى الله عليه وسلم. أننا رأينا هذا النوع الثالث من الشفاعة، وهو شفاعة غير رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو لمن هم دون الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. فعن عبد الله بن شقيق قال جلست إلى رهط أنا رابعهم بإيليا بيت القدس، فقال أحدهم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يدخلن الجنة بشفاعة رجل من أمتي أكثر من تميم. عبد الله بن شفيق أو بن شقيق العقيلي أو العقيلي، رجل تابعي من التابعين، روى عن الصحابة، وتوفي حوالي 108 للهجرة. وتميم اسم قبيلة عربية كانت منازلها في الجاهلية بين نجد واليمامة، قبيلة تميم. إذن يقول في الحديث هنا قال سمعت رسول الله، سمعت بإيليا، فقال أحدهم يعني إنسان، قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يدخلن الجنة بشفاعتي، لا يدخلن الجنة بشفاعة رجل من أمتي أكثر من تميم، يعني بسبب شفاعة هذا الرجل يدخل عدد وخلق كثير أكبر وأكثر من قبيلة تميم، يعني أن رجلا يدخل الجنة أقواما فيشفع فيهم، وهذا العدد أكثر من قبيلة تميم، أيضا كناية على العدد الكثير. في رواية قيل أنه سيدنا عثمان، وفي رواية أخرى قيل أنه سيدنا أويس سيد التابعين رضي الله عن الجميع. إذن هنا شفاعة دون النبي. تمام الحديث قلنا سواك يا رسول الله، يعني هنا حينما سمعوا كلمة رجل فقالوا سواك يا رسول الله، يعني غيرك الذي يشفع. قال سواي. قلت أنت سمعته؟ قال نعم. فلما قام قلت من هذا؟ قالوا ابن أبي الجذعاء، ابن أبي الجذعاء، يعني أن عبد الله بن شقيق هذا يروي هذا الحديث عن ابن أبي الجذعاء، سمعه يقول أن ابن أبي الجذعاء سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أن رجلا يشفع
في عدد هائل من أمة سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم، وهذا العدد أكثر من قبيلة تميم. هذا ابن أبي الجذعاء اسمه عبد الله، صحابي جليل سكن مكة وبيت المقدس. يعني أن هذا الصحابي عبد الله بن أبي الجذعاء سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هذا، فلما قال هذا الكلام سئل، قيل له: هل أنت يا ابن أبي الجذعاء سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هذا الكلام؟ قال: نعم. فعبد الله بن شقيق سأل بعد ذلك فقيل له: إن المتكلم صحابي هو عبد الله بن أبي الجذعاء. حديث آخر في شفاعة الصالحين عن سيدنا أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخلن الجنة بشفاعة رجل ليس بنبي مثل الحيين ربيعة ومضر. فقال رجل: يا رسول الله، أوما ربيعة من مضر؟ قال: إنما أقول ما أقول. النبي عليه الصلاة والسلام هنا أيضا يبشر أمته، يقول صلى الله عليه وسلم: إن من أمته من يدخل الجنة بشفاعة رجل ليس بنبي. كلام واضح، ليس بنبي، رجل على التنكير ليفيد العموم، رجل ليس بنبي يعني دون الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، وهم من الصحابة رضي الله عنهم وصالح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم إلى ما شاء الله، بشفاعة رجل ليس بنبي مثل الحيين ربيعة ومضر، يعني مثل قبيلتي ربيعة ومضر. فقال رجل قال: يا رسول الله، أوما ربيعة من مضر؟ يعني ليست ربيعة فخذ من مضر؟ فقال صلى الله عليه وسلم: إنما أقول ما أقول. قال العلماء في قوله صلى الله عليه وسلم إنما أقول ما أقول، أي أقول ما يوحى إلي، ما يوحى إلي. ولذلك حينما يقول سيد الخلق صلى الله عليه وسلم ويصح القول عنه يجب التسليم لقوله صلى الله عليه وسلم، لأنه عين الحقيقة، الوحي لا ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، كما ثبت في القرآن الكريم. وفي الحديثين الشريفين إثبات لصحة شفاعة الصالحين من أمة سيدنا رسول الله. يعني حينما قال الناظم رحمه الله: في ألف مرأة ورجل يشفع من بني أبيه ذا الولي، يعني سيدنا رضي الله عنه، فقد ثبت في الأحاديث الشريفة أن الصالح من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يشفع في العدد الهائل الذي هو مثل تميم أو مثل ربيعة ومضر، كما ورد عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا هذا الكلام هو من وحي الذي أوحاه الله إلى نبيه عليه الصلاة والسلام، وبشر به أمته في هذه الأحاديث الشريفة. والشفاعة طبعا هي الطلب من الله أن يتجاوز عن ذنوب المذنبين المشفوع لهم، وهذا لا يكون إلا بإذن الله تعالى وقبوله ورضاه سبحانه وتعالى. يعني الله سبحانه وتعالى يأذن لنبيه صلى الله عليه وسلم منذ أن يقال له ارفع رأسك واشفع تشفع واسأل تعطى واشفع تشفع. من هنا تبدأ شفاعة سيد الخلق صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد ذلك تنتقل الشفاعة إلى غيره من النبيين والمرسلين والملائكة والصالحين. إلا بإذن الله تعالى وقبوله ورضاه سبحانه وتعالى.
وورد عند قول الله جل جلاله: فما تنفعهم شفاعة الشافعين. قال سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: يشفع نبيكم صلى الله عليه وسلم رابع أربعة: جبريل، ثم إبراهيم، ثم موسى، ثم عيسى، ثم نبيكم صلى الله عليه وسلم، ثم الملائكة، ثم النبيون، ثم الصديقون، ثم الشهداء. هكذا رتب سيدنا عبد الله بن مسعود هذا الكلام في الشفاعة، وأثبته أيضا هنا لهؤلاء دون الأنبياء، الصديقون والشهداء، فإنهم دون الأنبياء، وأثبت لهم هذه الشفاعة. فما تنفعهم شفاعة الشافعين أولئك، نعوذ بالله، من الملائكة والنبيين والأولياء والصالحين، لأنها خاصة بالمؤمنين، وفيه دلالة على ثبوت الشفاعة للمؤمنين. هكذا يبين الناظم رحمة الله عليه هذه الشفاعة العظيمة لشيخنا رضي الله عنه، الذي عبر عنها في 1000 يعني عدد هائل من الأتباع والأقارب والأبناء يشفع فيهم مولانا الشيخ رضي الله تعالى عنه بإذن من الله سبحانه وتعالى، كما صح في الأخبار وفي الأحاديث الشريفة. تفضل. Kemudian beliau melanjutkan daripada nazam fi alfi mar'atin wa rajuli yashfa'u min bani abi hidal wali. Ini artinya nazam ini bahwasanya Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an bisa memberi syafaat kepada keluarganya, bisa memberi syafaat sebanyak alfi mar'atin wa rajuli, 1 juta orang perempuan maupun orang laki-laki. Alfu alfin secara bahasa berarti 1 juta. Tapi beliau mengatakan alfu alfin di sini itu adalah kinayah, artinya banyak. Artinya banyak. Jadi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an bisa memberi syafaat kepada keluarganya berapa banyak? Banyak sekali. Baik dari orang laki maupun dari orang perempuan. Sebelumnya juga beliau menerangkan tadi termasuk ada juga putranya Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani yang belum disebutkan adalah Sidi Ismail. Sidi Ismail ini beliau dimakamkan di Abisamghun. Seperti halnya Sidi Mukhtar juga dimakamkan di Abisamghun. Sidi Khalifah dimakamkan di Fas. Syarifah Lala Zainab dimakamkan di Abisamghun. Lanjut kepada nazam ini tadi. Nah, di sini berarti ada pembahasan apakah bisa seseorang selain Nabi Muhammad SAW memberikan syafaat? Seperti hanya Syekh Ahmad Tijani di sini memberikan syafaat. Apakah bisa selain Rasulullah SAW memberikan syafaat? Maka beliau mengatakan para ulama bersepakat bahwasanya orang-orang soleh, orang-orang yang derajatnya tinggi selain Nabi Muhammad SAW itu juga bisa memberikan syafaat. Seperti halnya yang disebutkan di dalam bait Jauharatut Tauhid, wa ghairuhu min murtadal akhyari yashfa'u kama qad ja'a fil akhbari. Artinya selain Nabi Muhammad termasuk daripada orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa taala itu juga bisa memberi syafaat. Seperti halnya yang sudah diterangkan dalam hadis-hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau menyebutkan syafaat, ini beliau menyebutkan ada 3. Yang pertama syafaat yang paling agung, a'zamus syafa'ah. Syafaat yang paling agung adalah syafaat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, syafaatul uzma. Nah, beliau tadi berdoa mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang yang mendapatkan syafaat dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, dalilnya adalah hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Jabir radhiyallahu an. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa yang ketika mendengar adzan
kemudian dia mau membaca doa Allahumma rabba hadhihi da'watit tammah wa salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadanil wasilatal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladzi wa'attah, maka kata Rasulullah, dia akan mendapatkan syafaatku di hari kiamat. Dia akan mendapatkan syafaatku di hari kiamat. Tadi di doa ini yang terakhir, wa ba'athu maqaman mahmudan alladzi wa'attah, itu artinya kita meminta Allah supaya Rasulullah mendapatkan derajat yang telah dijanjikan oleh Rasulullah. Nah, di sini beliau menyebutkan itu sebenarnya Rasulullah pasti akan mendapatkan yang telah dijanjikan oleh Allah. Nah, tapi kita berdoa seperti ini sebenarnya faedahnya kembali kepada kita yang berdoa, bukan kepada Rasulullah. Faedahnya itu kembali kepada kita, yang mengambil untung itu kita. Tujuannya kita diajari oleh Rasulullah SAW doa setelah azan ini supaya kita amalkan, supaya kita baca. Tujuannya, harapannya supaya kita mendapatkan syafaat dari Rasulullah SAW. Beliau mengatakan hadis ini termasuk hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Kemudian juga beliau menyebutkan hadis yang menetapkan tentang syafaat Rasulullah SAW. Diriwayatkan oleh Sayyiduna Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang bisa mati di kota Madinah, Madinah Munawwarah, maka hendaknya dia mati di Madinah. Karena sesungguhnya aku akan memberi syafaat kepada orang yang mati di Madinah Munawwarah. Orang yang bisa mati di Madinah Munawwarah. Tadi juga beliau berdoa mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang yang meninggal di Madinah Munawwarah. Hadis ini beliau katakan diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi. Imam Tirmidzi termasuk hadis yang menetapkan syafaat Rasulullah SAW. Juga beliau menyebutkan dalil hadis yang diriwayatkan oleh Sayyiduna Auf bin Malik Al-Asja'i radhiyallahu anhu. Rasulullah SAW bersabda bahwasanya datang kepadaku, ada satu sosok datang kepadaku memberi aku pilihan antara agar separuh dari umatku dimasukkan surga atau aku bisa memberi syafaat. Jadi Rasulullah dikasih pilihan, mau setengah umatnya dimasukkan surga atau milih supaya Rasulullah bisa memberi syafaat. Maka Rasulullah SAW memilih agar bisa memberi syafaat, dan syafaat Rasulullah SAW itu untuk orang yang mati la yusyriku billahi syai'a, dalam keadaan tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sini beliau menyebutkan ini termasuk rahmatnya Rasulullah ini. Termasuk rahmatnya Rasulullah kepada kita. Bukan hanya setengah saja. Beliau memilih agar bisa memberi syafaat. Syafaat itu siapa? Untuk siapa syafaatnya Rasulullah? Untuk orang yang mati tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Artinya untuk orang mukmin, untuk semua orang mukmin itu. Orang yang iman kepada Allah, iman kepada Rasul-Rasul Allah, kepada kitab-kitab Allah, kepada malaikat-malaikat Allah, kepada qada dan qadar Allah, baik yang baik ataupun yang buruk. Nah, yang penting orang mukmin mati tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau melanjutkan syafaat yang nomor 2. Syafaat yang nomor 2 adalah syafaat Al-Quran. Syafaat Al-Quran. Al-Quran bisa memberi syafaat. Beliau menyebutkan dalil hadis diriwayatkan oleh Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, di Al-Qur'an ada satu surat isinya 30 ayat. Surat ini bisa memberi syafaat sampai orang yang membacanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan itu adalah surat Tabarakalladzi biyadihil mulk.
Ini hadis yang menetapkan bahwasanya Al-Quran bisa memberi syafaat. Ini fadilah daripada surat Tabarakalladzi biyadihil mulk. Disebutkan oleh Rasulullah, ini surat ini 30 ayat bisa memberi syafaat kepada orang yang membacanya sampai dia diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi liman dawama ala qiraatiha, juga itu syafaat ini diperoleh orang yang mendawamkan membaca setiap hari baca surat ini dan juga mau menghayati, merenungi isinya, mau mengamalkan al-amal bima fiha, mengamalkan dengan apa yang diajarkan di surat ini, maka orang itu akan surat ini akan memberi syafaat kepada orang tersebut sampai dia diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau menyebutkan dalil hadis diriwayatkan oleh dari Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Al-Qur'an akan datang kepada orang yang membacanya. Kemudian Al-Qur'an ini berkata, "Ya Allah, tolong jenengan beri dia perhiasan." Minta supaya orang yang membacanya diberi perhiasan. Maka kemudian orang itu diberi tajul karomah. Diberi mahkota namanya tajul karomah. Diletakkan di kepalanya. Kemudian Al-Quran ini minta, ya Allah, jangan tambah lagi. Jangan tambah lagi untuk orang ini. Maka orang itu diberi hullatal karomah. Diberi baju namanya hullatal karomah. Memakai baju hullatal karomah. Kemudian Al-Quran ini berkata lagi, memohon lagi kepada Allah. Irdo anhu. Ya Allah, ridhoi orang ini. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala meridhoi orang ini. Meridhoi orang tersebut dan dikatakan kepada orang tersebut, Iqra' warqa. Bacalah, maka engkau akan naik derajatmu. Bacalah dan naiklah derajatmu dan akan ditambah dari setiap ayat yang dia baca satu kebaikan. Di sini hadis menetapkan Al-Quran memberi syafaat kepada orang yang mau membacanya. Tapi para ikhwan, beliau mengingatkan Al-Quran ini juga bisa menjadi hujjah lana, hujjah untuk memberi kebaikan kepada kita. Jadi Al-Quran itu akan memberi kebaikan kepada orang yang mau membacanya, yang mau merenunginya, yang mau mengamalkan dengan isinya, itu menjadi hujjah kebaikan untuk kita. Na'udzubillah min dzalik, orang-orang yang teledor kepada Al-Quran, tidak mau mengamalkan isi-isinya Al-Quran, tidak menjaga adab-adabnya Al-Quran, hujjah alaih. Na'udzubillah min dzalik. Al-Quran bisa menjadi hujjah memberi bahaya untuk dia karena teledor kepada Al-Quran. Kemudian ini syafaat yang nomor 3 adalah syafaat dari selain Nabi Muhammad SAW, yaitu syafaat baik dari sahabat atau dari orang-orang soleh dari umatnya Rasulullah SAW, dari umatnya Rasulullah SAW, seperti yang dibahas di bait ini. Di bait ini tadi menerangkan bahwasanya Syekh Ahmad Tijani bisa memberi syafaat kepada kerabatnya jumlah orang yang sangat banyak. Syafaat dari selain Rasulullah. Nah, beliau menyebutkan hadis, menyebutkan dalil hadis. Satu hari ada seseorang bernama Abdullah bin Syakir. Beliau sedang duduk. Ada orang 4 itu termasuk beliau, orang 4 duduk di Baitul Maqdis. Maka ada satu orang bilang, aku mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, la yudkhilannal jannata bi syafaati rajulun min ummati aktsara min bani Tamim. Ada orang yang berkata, saya mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, nanti
ada seseorang dari umatku, dia bisa memberi syafaat, menjadikan orang lain masuk surga, memberi syafaat kepada orang yang jumlahnya lebih banyak daripada Banu Tamim. Banu Tamim ini adalah nama salah satu kabilah Arab bertempat di antara Najd dan Yamamah. Jadi hadis ini menerangkan nanti ada salah seorang dari umatku, dia bisa memberi syafaat kepada orang-orang yang jumlahnya lebih banyak daripada Banu Tamim. Artinya orang yang banyak sekali. Satu orang dari umatnya Rasulullah ada yang bisa memberi syafaat kepada orang banyak sekali. Orang banyak sekali. Ini ada dalam satu riwayat mengatakan bahwasanya orang itu adalah Sayyiduna Utsman bin Affan radhiyallahu an. Ada riwayat lain yang mengatakan bahwasanya orang itu adalah Sayyiduna Uwais Al-Qarni. Ya, termasuk tabi'in itu. Kemudian lanjutan daripada hadis, qalu siwaka ya Rasulullah. Yang mendengar tanya, "Ya Rasulullah, apa benar itu selain jenengan bisa memberi syafaat kepada orang yang lebih banyak daripada Banu Tamim itu?" Qala siwaya. Rasulullah menjawab, "Iya. Itu bukan saya. Ada seseorang dari umatnya Rasulullah bisa memberi syafaat kepada orang-orang yang lebih banyak daripada Banu Tamim. Lebih banyak daripada Banu Tamim." Kemudian dalil yang lain. Tadi dalam hadis ini yang mendengar adalah Abdullah bin Syaqiq. Ketika di Baitul Maqdis, Banu Abdullah bin Syaqiq ini tanya kepada orang yang menyebutkan hadis, "Apa benar kamu dengar ini dari Rasulullah? Apa benar kamu dengar keterangan ini dari Rasulullah?" Kemudian orang itu bilang, "Iya benar, saya mendengar keterangan ini dari Rasulullah." Ternyata setelah diselidiki, yang menyebutkan hadis ini tadi adalah seorang sahabat bernama Sayyiduna Ibnu Abil Jada'a. Sayyiduna Ibnu Abil Jada'a yang namanya aslinya adalah Abdullah. Beliau tinggal di kota Mekah, juga tinggal di Baitul Maqdis. Kemudian beliau menyebutkan hadis juga tentang syafaat dari selain Nabi Muhammad SAW. Diriwayatkan dari Sayyiduna Abu Umamah radhiyallahu an, bahwasanya Rasulullah SAW menjelaskan nanti ada seseorang, dia bukan nabi, tapi dia bisa bisa memberi syafaat kepada orang-orang yang jumlahnya seperti dua kabilah Robi'ah dan Mudhar. Ada seseorang yang bukan nabi, kata Rasulullah, dia memberi syafaat kepada orang-orang yang jumlahnya sebanyak dua kabilah Robi'ah dan Mudhar. Dua kabilah Robi'ah dan Mudhar. Kemudian yang mendengar hadis ini tanya, "Ya Rasulullah, Robi'ah sama Mudhar itu kan satu keluarga, itu masih kesinambungan itu ya Rasulullah. Kenapa disebutkan dua-duanya kan gitu? Itu kan masih satu kabilah, satu kesinambungan, itu masih ada hubungan di antara keduanya." Rasulullah menjawab, "Innama aqulu ma aqul." Aku mengatakan sesuatu yang aku katakan. Dipelajari oleh ulama, artinya sabda Rasulullah ini adalah bahwasanya Rasulullah itu mengatakan sesuatu itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Artinya pelajaran dari sini, seseorang ketika mendengar bahwasanya itu adalah hadis dari Rasulullah SAW, maka kita harus taslim, harus benar-benar menerima, meyakini, berusaha mengamalkan daripada apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW dengan tanpa adanya ragu dari apa yang disampaikan oleh Rasulullah SAW. Nah, karena itu beliau mengatakan dari hadis-hadis yang telah disebutkan ini tadi, bahwasanya ini menetapkan, merupakan dalil bahwasanya
syafaat dari selain Nabi Muhammad itu ada. Syafaat dari selain Nabi itu ada. Ini dalil-dalil hadis ini menetapkan bolehnya seseorang selain Nabi bisa memberi syafaat kepada orang lain. Kemudian beliau menjelaskan apakah syafaat? Syafaat adalah tajawuz anid dzunub. Syafaat adalah dosa-dosa yang tidak diperhitungkan atau dosa-dosa yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu artinya syafaat. Syafaat itu adalah orang ditolong sehingga dosa-dosanya lolos, dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mana permulaan syafaat ini adalah syafaat yang dimiliki oleh Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam ketika Mi'raj itu dikatakan kepada Rasulullah, irfa' ra'sak wasal tu'tah washfa' tusyaffa'. Wahai Muhammad, angkat kepalamu, mintalah maka engkau akan diberi, dan berilah syafaat, engkau telah diizini untuk memberi syafaat. Jadi awalnya syafaat itu khusus dimiliki oleh Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Setelah itu seseorang selain Nabi juga bisa memberi syafaat daripada umatnya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, daripada orang-orang soleh itu mereka juga bisa memberikan syafaat. Dan juga beliau menyebutkan penjelasan. Dijelaskan ada ma tanfa'uhum syafa'atus syafi'in. Jadi ada orang-orang yang buruk, orang-orang kafir itu tidak bisa ditolong, tidak bisa disyafaati. Nah, dari sini Sayyiduna Abdullah bin Mas'ud beliau berkomentar. Mengomentari ayat ini bahwasanya Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam itu memberi syafaat. Beliau memberi syafaat Rabi'u Arba'atin. Jadi yang pertama malaikat Jibril. Kemudian Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Kemudian para malaikat, as-siddiqin wasyuhada, orang-orang soleh dari umatnya Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam ini juga mereka bisa memberikan syafaat kepada orang lain. Intinya di akhir ini beliau menyebutkan dalil-dalil, menyebutkan dalil-dalil. Bahkan ini Sayyiduna Abdullah bin Mas'ud juga mengakui bahwasanya nanti ada seseorang selain Nabi daripada orang-orang soleh itu juga bisa memberikan syafaat. Na'am, tafadhal ya Syarif. نختم درسنا اليوم سائلين الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ويجعلنا وإياكم من المقبولين، وأن يأخذ بأيدينا جميعا ويجعلنا من الفائزين بشفاعة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وشفاعة شيخنا رضي الله تعالى عنه. شكرا لكم والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beliau mengakhiri pertemuan kita pada malam hari ini berdoa mudah-mudahan apa yang kita lakukan, amalan-amalan kita semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua selalu ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kelak kita semua akan mendapatkan syafaat dari Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam dan mendapatkan syafaat dari Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an. Mungkin ini yang dapat saya terjemahkan, kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih, syukran jazilan kathiran ila al-allamah Syarif Muhammad Al-Habib wa mutarajim Gus Muhammad bin Nizam, Sidi Muhammad Nizam. Jazakumullah khairan kathira. InsyaAllah pada minggu ini kita akan Sidi Ahmad bin Nizam akan bersama dengan kita sebagai mutarajim pada minggu ini, insyaAllah. InsyaAllah besok kita akan jumpa jam sama ya, jam 8.45 boleh masuk, dan jam 8 Indonesia dan 9 Malaysia kita akan jumpa. Jazakumullah Sayyidina Syarif. Allah ibarik fikum. شكرا. Jazakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. عليكم السلام ورحمة الله.
Waalaikumsalam warahmatullah.